Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu zie 12 tingkum kum 2023, kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge kakeleube pepelam ge Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne chuna Manipur State ge keleu zai kebuak che bambe ge ze ziemmena kesiame zai penui lungra kesiame peireige Manipur State gu governmentme du ze action kedibe lu ra hangge Indiaram gu turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne rangchi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kachangbe North East Manipur State ge zat kena ngkime nai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze pekeukeu mengeu sone du yi de lei ze kacheu de lei. Kane lesu hezat kena kakge tesi siabe ze saukeu mak che tingnai mipui kepat che pebam kecham kechambe bam ge keleube ze pendo ze lamui re lei ze acheu zai chuna North East Manipur State ge kakeleube keu mengeu lungki gene ziemmena chang 50 sone du kime ne miki kelung kang ze sau lu ze helame zai relief campme tat kam de lei ze kacheu de lei. Pelam zane keleu zai mikringting zai mepum zai miki baume zai miki kelak tu ze risk kakesangbe ziegene de lei ze kacheu lei. Zai Manipur State ge zat kena ngkime nai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe dadege ngkime somak zai Kukime somak ze ziemmena kekieme ne miki kelung ze sau lu ze hela relief campme mi hangsame ne tat ti, mi hangsame ne misikina kilamme tat ti zai mi hangsame ne Manipur State sau ze Nagaland zai ngkau kumi Assam zai pebam kecham kechambe tat ti de lei. Chibe chang dadege penui ki kelung kangge mâ meru kibe zai gari ngkau kumi ze penui ki gu mâ meru ramme sau gai ze bamme ze kelo ge bamme zai hela lagene wang lu ze chibe ramme ze penui hangge lu teibe dadege Manipur State gu governmentme ne chige penui ki kelak ga ze zai penui ki baume gabe chai gene penui ki chai gene mâ meru ramme lube peireige action kedibe lu gu lei ze acheu ze chirun mak ze haimena du ze warning ze du pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai North East Manipur State gu governmentme ne chibe lam ge penui ki baume ga zai penui ki chai gene aigumbe mâ meru ramme ze lu se lau ze du haimena suage kiamtau gai de lei ze kacheu de lei. IMFme ne chunage Indiaram kedeime lungtube zai lungchibe tak ngau lu ze wang kakedaibe tingkum kum 2024 kum gu economy ndaigum riâ tat ku mibe penui ne nnum mi kesang ze rangtuâ gai de lei ze kacheu de lei. IMFme ne sa ze wang kakedaibe tingkum kum 2024 kum ge Indiaram kedei gu economy ze 6.3% riâ ze tat ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze GDP gu growth ze du misongga ze tat ra hangge nnum gai de lei ze acheu zai chunage Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2023 kum ge NSS gu reportme ne unemployed ze naikum tingkum kum 2023 kum ge kum 6 lungki ge ze unemployment ze Indiaram ge ze chamlang lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne ranggaibibe sai sui ze Home Ministryme ramme heta ze tewtat che lamui de lei. Zai Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne ranggaibibe ge Home Ministryme ramme heta tewtat che bambe ze ngkau lau dizai nane Cyber Force gume Cyber Wing gu team ze chunane Indiaram ge ze tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Cyber Wingme gu team ze teleu rabe ze ngkau tatewbi ne lau dizai nane chunage Indiaram ge ze cyber crime ze ki kesang zai ziemmename ramme gu account ze du hack tew zai chirun mak ze ngkau kumi pezat kecham kecham ramme cyber crime ramme ne me gu account gene du kechak rangkâng ramme ze lupat lu gubibe ziegene Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne cyber crime ramme lam ge ze nsi tinggeu zai penui du ze control tew ra hanggene Cyber Wingme gu team du ze teleu ra ge ranggaibibe sai sui ze chunage Home Ministryme ramme heta ze tewtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Home Ministryme ne aize Cyber Wingme gu team du ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne teleu ra ge ranggaibibe sai sui ze state gu governmentme leine du du letter ze du rau lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Indiaram ge naikum tingkum kum 2023 lungki ge aize Cyber Wingme gu team du ze teleu ra hangge fix ze tew nchi ra ge nnum gai de lei ze acheu zai aize Cyber Wingme gu team ge tâtew ze nsi ze bamme ramme du ze penui du ze training ze pei mi pei gai lu ze aibe lam ge ze nsi tinggeu mi tinggeu ra hangge Cyber Wingme gu team du ze teleu gu lei ze kacheu de lei. Indiaram ge bank dilangbe RBI bankme ne Baroda Bank peireige ze action kedibe lu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Baroda Bank peireige RBIme ne action kedibe lu gaibe ziegene Baroda Bank ge mi gu account lai kaime chunagene latme ramme du ze kahereube ze ngau rage nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai RBI bankme ne Baroda Bank peireige action kedibe lu gaibe zane mobile apps du ze penui ne restriction ze tew ni de lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge ze ngkau tatewbe ne lau dizai nane Baroda Bank gu chi mobile app ze misongga ze mamero ramme nsang makbe bambe ziegene lei ze kacheu de lei. Kane lesu nangnui ne Baroda Bank ge ze tingtie gene nangnui gu account ze la kai lu ze nangnui ne chi apps ge ze nangnui ne tingtie ne du login ze tew ni kau na masam ga kane lesu chuna ne nangnui login tew gu lei dizai nane tewdau lak lei kacheube ze ningnui haimena suge chitau gai de lei. Jammu and Kashmir ge hênam sipaime ramme saukeu makbe keu lungki ge zai hechai kak lungki ge penui gu sam ze seudau bam bane anui haimena ne chi la de lei. Zai chige Jammu and Kashmir ge damai tingnai mipui ge du hênam sipaime mina hangname du ze Indiaram gu Air Force sipaime ne encounter tewbe gene mina hangna du ze kapchat gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Hamas kedeime nai Israel kedei kakge herei kandibe herei ze lamui de lei. Hamas kedeime ne namai keu baikeu zi sena mai ge Israel kedei peireige attack kedibe tew gaibe ziegene Israel kedeime ne du Hamas kedei peireige attack tew ra hangge rang gai zai elan ze tew gai dibe sai sui ze chunage kedei kena kakge ze herei kandibe ze herei ze lamui de lei. Israel kedeime ne Hamas kedei peireige lonung dezaine attack tew zai Hamas kedeime ne lonung dezaine Israel kedeime peireige attack tew ze katne kat chu rocket ne kap ze chunage ziemmena kekieme penui keringbe du gakeu kam de lei. Zai chige nzimai tingnai mipui ge Israel kedeime ne Hamas kedei peireige changkat kanriakumbe bomb ze kap gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige changkat peirei ze bomb kap gaibe gene misongga ze Hamas kedei ge chaiki kedi kedibe ramme du sia di de lei ze sa lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe herei ze bambe ge ze Israel kedeime ne Hamas kedei gu commander zai herei tew ra hangge pepibang pungchube peu ki ge ze penui ne nchat lu ze air strike ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Israel kedeime ne Hamas kedei gu commander zai herei tew ra hangge pepibang pungchube peu ki ge air strike tew gaibe gene chi commander kibaume misongga ze penui keringbe ga gai ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize kedei kena Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe tewbe ge ze Israel kedei du nga ra hangge kedei ze misongga ze pesua wang gaibe du lamui de lei. America kedeime ne du pesua ze wang gai, Indiaram kedeime ne du pesua wang gai, zai Britain kedeime ne du pesua wang gai, zai Europe kedeime ne du Israel kedeime du ze nga gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize kedei kena Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe tewbe gene news reporterme mina hang teset ze du penui keringbe ze ga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe tewbe ge ze Hamas kedeime ne Israel kedeime peireige attack tew gaibe ge Israel kedeime mina hang chang kat ze haina penui keringbe ze ga chang de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage herei tewbe tak pi gai zai heki siabe tak zai heki kibe building ramme siabe tak pi gai dadege ziemmena chang kat chang na runne chai ra ge nnum gai mak de lei. Ziemmena chamlangbe ne chang kai chang himreu zai chang ringeu riagum ze chai ra ge nnum gai de lei. Kane leuse du haimena gu kedei zai me gu country gu government tei nsi ze bamme ze kangkimbe ki de lei. Pelam zane ziemmena kime chai gai dadege me gu kedei zi le siabe ziegene kesang sing zai ndaiki ze chai chang di mei kacheube ze peria singbe ze rangchang mak de lei. Kane leuse du chunage Hamas kedeime nai Israel kedei kakge herei kandibe tewbe ge ze ziemmena chamlangbe ne chang kai chang himreu ria ze chai ra ge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mipui ge Israel kedeime ne Hamas kedei gu Gaza Patti ge ze pebam chang na ze hai seruk ze riak teset ze sena bam ge ze nchat lu ze chibe bam ge zu attack ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai ndamai tingnai mipui ge Israel kedei gu baudipei Prime Minister Netanyahu ne Indiaram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du ze phone gene call tew lu ze kat-kat du ze mpau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kat-kat zu mpau hedau gaibe luge Israel kedei gu Prime Minister tew ze bambe peu ne chunage Hamas kedeime nai a Israel kedei kakge herei kandibe tewbe gu pelane detail ze Indiaram gu Prime Minister du ze rangtau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne pehî peluan sangne Israel kedei du ze nga ze bam gu lei ze kat-kat du ze mpau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe tewbe ge ze Israel kedei gene Hamas kedei ne heteu tesak ze du pelane tat ku lei ze kacheu de lei. Zai hereitewbibe ziegene heteu sak ze du tat ta ra ge nnum gai de lei ze acheu zai chunage kedei kena Hamas kedeime nai Israel kedei kakge herei kandibe ze saukeu rabe lui ze ngaupat ge mak re lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 12 tingkum kum 2023 kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ncha ze pi gai zai ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena peireige kelum de lei.